Si tmessi-nneɣ n Maci Nacen, agun bagid n tifut n txella kan macal Muḥemmed wa fell-as ṣṣalat Yalla tsallam. Aytma cetma, imakyaden d imaswaḍen n tiset, tiṭ, tadaɣ n kuẓet timezzaɣ di tilla ihaneɣ itaqqalen iṭṭafaneɣ taflest, nǧas manawir n meqquren d safu, ad-nneɣ d-iwen terha taẓayt, incallah tafekt tatelɣet, daɣ awad iqqel nuɣel ɣ gid-nnet, dawa yamusen daɣ, ass, tbarakallah, teṭṭafa maneɣ jud d luddet wadaɣ imannet, daɣ kawnet issesut, daɣ d-nṭakla iǧen miẓliyen. Ntaǧa awahaneɣ taǧen majaɣen dawa yamusen, inaftaɣen dawa yaqqalen daɣ mrem edewenni, ad-nneɣ wayǧen hullan dawa yamusen, imadden nakal dawa yaqqalen, ad-nneɣ edewenni fel agna takasi tanaqqis, musna tmḍri taram teddin hartan jotnin. Awen daɣ imda itisiwen daɣ awa yaqqalen meɣ awa yamusen, manawen se meslinet wan tamahaq. Tiriṭanen awa yaqqalen manawen daɣ tafult n tatenzaret daɣ sihar wadaɣ adid wennet fel tatbaqit lati deg hruwet meqquret hullan. Swat gdet sessiwit yat wala snat wala kraḍet. Fell-as iɣeccar meqquren hullan. Edewenni fel agna n tmetti tumast daɣ awa yamusen hullan acwut-nnet ad-nneɣ wan awa yamramren dawa yamusen, dawa yamusen daɣ hakdenta ere wahasen ihaḍen daɣ kallan d lwilayat n Tinajus. Ad nsemjoget lwilayat n Tamenɣest, hullan nessen mhanot way nessen ma mramr ma yamusen ma fel ija daɣ edewenni, nilwennet fel awad iqqalen daɣ utahure daɣ jmirjet nak balen lfennan, daɣ dawat iḍessen ɣ gid-nnet. Anaftaɣen-nneɣ daɣ tezzayemt hullan, itiki daɣ tiset daɣ n kuẓet, jud d jrawa wen daɣ ɣ gid-nnet. Tbarakallah daɣ warkala asna ssawiya macal, meɣ ad-nneɣ nesseɣrid wala ad-nneɣ nesli, ad-nneɣ swedden tbarakallah, haneɣ di lkaḍas haneɣ daɣ. Amajaɣen-nneɣ ntas amagaẓ n awa yamusen tẓagaẓt tanagna daɣ lwilaya tan Tamenɣest Muḥemmed Belbali. Muḥemmed, ma ija labas, manawen-nnek? Hani, تبارك الله الخير. Yak lxir ǧen hullan, daɣ awa yamusen tbarakallah cundanin daɣ nniɣ daɣ edewenni-nneɣ, daɣ tazegt n edewenni-nin. S awa yamusen acli daɣ tayte d ujreh wen daɣ iqqalen acil Muḥemmed at-nennek bel ɣ gid-nneɣ fell-as ijod daɣ awa yamusen tahalt mi ad-nneɣ iɣeccar wadaɣ daɣ nsasaka awa yamusen awa neqqel d awa namus d edewenni fel lxal demmek n tmezzaɣ d awa yamusen awa tetiḍes daɣ icuten ɣ gid weddiɣ agna ɣ gis iqqalen acil at-nennek bel neqqal imagaẓen, neqqal imawayen, neqqal kel tehure, namus awa namus nella daɣ degwat nella iqqal acil edid neǧǧa awa yamusen, ihan deg snessan saneɣ ini sessiweḍ imeslin-nneɣ kud daɣ agejju wala daɣ tkarḍiwin tin ljarayid wala daɣ tmaswaḍin iman-nsent, iqqal acil hullan an lkaḍ yamacal wen daɣ ɣ gid-nnet. Jazak lxir ǧen hullan fell-awen. Tanemmirt, Lḥusayni. Hullan, edewenni ad-nneɣ wazzaɣen icila wi daɣ amyaramar hullan, ad-nneɣ neddubat ay llan tili lga amagaẓ fel awad iqqalen tamankayt imannet, lati deg daɣ tẓagaẓt imannet, tas telkamem, awad tamusen tan utahure daɣ cundanin-nneɣ nniɣ jat nak balen lfennan daɣ akal wadaɣ n Dizayr, saɣ seddesnet dis mankayt n jotnin ija fell-as edewenni, miram fell-as ad-nneɣ awad iqqalen agabun n imannet amagaẓ. Akon di waḍan daɣ awen. Hullan Ḥusayni ad-nneɣ diɣ ihrayen, daɣ tisaret ssinteɣ snihal wammas ssineɣ Imanci Nacen, umaleɣ anemmacul-nnes, cun temmalt has ija iman-nnes, Ḍarat awin ad ssenteɣ s tbaqit tareɣ s tessent rkayt an idawen n iwa inkaran aylan merf ula wa iqqalen tigẓa n tidet n utahuri, dax salan win imessaheskan-nnes, hakd izejraẓen-nnes, hakd awa iqqalen talɣiwin tid taqqal taggiw. San kayman-nnek as taffirt tareɣ, tuway takilaw kalawd ajjen utahuri, utahuri takilaw kalawd ajjen fell-as tahuri, tamos ettilla ma waẓlu, aw iẓla tawadem, jar iqqal tayitte, ma iqqalen ṣṣaḥat sifrakrakt, daɣaret iqqal haratan wi sititunni, ikannin di tiyitte, cun di izejraẓ, ma iseheska, ma haratan ɣer d-nsen. Tzarawan daɣ awiyyan talɣa iwit yan wi daɣ ɣer d-nnes tehyaj daɣ akal-nneɣ, yasawaḍ n tidet n awadem wa daɣ utahuri wa daɣ miɣ aggiw, miɣ tahuri ɣer tasil kama teqqel jar tahuri n suhaɣ, miɣ daɣ ihansawaten ɣer d-nsen, initen n ihansawaten ɣer jar ihansawaten, awa tan yebḍan ɣas, ɣas llant hansawaten win haratan tiddas tiya wi ẓlatnin s ṣṣaḥat d haratan, llant hansawaten win seheska, haratan wi huskatnin cun di dalajan d haratan. Tzarawan da san adan kal tahura wen, ka utahuri, hakd kal hansawaten ɣer d-nsen, tana taɣd tezdar taynayt n tanara hannit n tanara, tana tamos tamankayt, tatuwayt tidet tan utahuri wennin, miɣ adan awa iqqalen jar awa tiwaran, awa ila d awa tiwaran. Awa ila d awa tiwaran. Awa ila d awa tiwaran, tadaɣ tanat la tilil, miɣ iwit yan fu inkaran amanɣi fell-as yatmel mesraḍ wa daɣ ad imel mesraḍ, israḍen tidet n utahuri wa daɣ yad basi mitalla. Ad izdar imatal wayha daɣ haratan jotnin ijru tidet-nnes. Wa ɣaden iknad daw tnaḍin tin amɣar n akal, Ɛebdelmajid Tebbun, d semɣar wan tanaɣlift n talɣiwin tinagnaten d seheska awa tamusen Duktura Suraya Muluji. D tdukkelt tawaẓlit awal ɣala iwit yan miɣ tilil, sandaw, sadaw d sandaw, har iket ssendawan, tazezdar ta tazdar. Iket tezdar tasendut, ta yaha manhuy wazzaren, fell-as haka. Wazzaren, wazzaren, ya. Zara, ta mesraḍ wa daɣ hant haratan jotnin, ddeqqalnin tidet n utahuri, ddeqqalen tigẓan-nnes s acrut wan tmezzaɣ, talɣa tana s ssfar-nnes, talɣa tana waẓlu-nnes iman-nnes, ajraw-nnes n tidet-nnes, timẓal-nnes, ya, awa tusɣen daɣ d ddeggan ɣer d wi ẓlatnin, jar iqqal utahuri, miɣ messeheski daɣ ammas n akali, daɣ miɣ hakd ined zari iha ajama. Zara 32 n tdanɣat, athat, yani tidanɣatin ti adan tik fannin awadem tidet-nnes, adan he 30 n tidet d sanatet. Hakiyat daɣ takilaw kalawd amusen tekma, n awa iqqalen utahuri wennin hi yahas tattagaẓ, miɣ daɣ yahas tattagaẓ, miɣ attagaẓ daɣ dɣes. Fell-as mara s icruten ɣer d attillawen ɣer. Iwa d iket d iwa inayen daɣ tellit, adan neɣ tareɣ n november, ta n october adan neɣ 2022 dɣes, daɣ wata iwa daɣ nta d iwa. Dimaɣ id neǧ ɣer d nneɣ daɣ ḍeffer tinaḍin tin tanaɣlift, id neǧ imheyyuten daɣ ɣerman nneɣ ɣer d naẓihaẓ da sken, da selmad, da sebberǧi, da zeǧǧez n talɣa taɣ ya ttelmden kul thurawin mdan wi stelka. Acrut wan sijra. Sijra-nnes, da selmad-nsen. Ya hina sensala-nnes, ḍeffer awen art id isent sres awaẓlu fell-as igla, ijmeḍ-d daɣ mesraḍ n akal, amra daɣ ssiɣla i daɣ deggan ɣer d win waẓlan, ya ttelmden, hullan win ẓerfan, d win tnaḍin, d haratan ɣer d wi ddeqqalnin, annin d harat, mwas harat aynayen d diwan, yahusken ijraẓan hullan, adan neɣ fell-as ad ikkes timɣutar jotnin, Ad isefses fala ma wayen. Fala ma wayen. Mennaɣ ad ẓlayt hullan, ya s-nissen ad nziheẓ tili nit, ya wa mursal imakyaden d imaswaḍen ɣ igidden nit, nta da hullan, anin daɣ inna mennaɣ ad, wa mursal ma israḍ, wa qal nta sendut, ad nneɣ ntlil d weẓru d ccɣel, ad nneɣ medden hullan, wa ɣnin acrut wa daɣ iman nit, qalen, jatnak bali mustona muxtaṣṣin, hullan daɣ Salim, daɣ Selman jotnen hullan. Mennaɣ ad jod Sistan wa dek nda tana, nekkni tametti tana neɣ iman nit. Ndek tafult nni, daɣ wa daɣ, balak ad nneɣ illi hagat yinin sedes, daɣ hanɣ ddiṭ kalnet danqat inti daɣ iman nit, kalnet sages, u tahu ɣ iman nit, wala wana jus me wantane ɣ da ma ha ɣ igidden nit. Iya, ta itte ta that mesrad udihi wari sidaw ta itte flas mesrad harkuk, as-sufin tnesrad fal ta itte ɣrid ya ta tessert yet addin tɣrid win akal. Canawen har tura ikkes-as haka wadem ila tadnaqen-nnes, ila har tanwitti ddaqqal-nni, warin hawiyaḍ-nni. Sundas mesrad ad iqqel ɣas, ṣṣahat yan sere yarhan asr sawazlet, asr sawazlet. Ati senna hej da dagg-nnes, da jud-nnes, iwazlet sers. Jar iqqal ihammasna, iha tabutut nakali, daɣ meɣ iha iselman nakal, meɣ ihi kallem fo, ida gittilla, ad iswaḍ daɣ, awat tiddiqalan daɣ talɣat-nnin, hiya iswejjet, flas, mara daɣ hullan har tanwit hanin ɣrid, ida gittilla, wad maddubet, ad sen, atan izawazlet. Tidet, tidet. Kic joḍan dubatan, qal ad nneɣni hal meɣ ideg hin taqal, itaqal tahal sway bdedem fala wad iqlen hin deg wan ccariɛa min lqaḍa iman nit, afal krash u tahuri ad nneɣ takarres maqart, tisiwd tideggiyen. Kuder ha jeres d midinet, meɣ jeres d, ad nneɣ lkubbaniya balak tasil kam meɣ ndika. Nta di daɣ mesrad harkuk, nta ibiḍḍun. Nta ibiḍḍun, flas. Ida qatin, ti daɣ nta daɣ taqala. Iya, amadin aɣtas tidet n haka wala. Flas ihe awa kay waran da walid. Da walid. Afal sin addin an manɣan an mashakan. Harkane dag wana ɣatas jeresan, nta di daɣ dema wayen ya da tulmed haka wadem disan ndek wailan tidet. Wa ilkaman i mesrad wa n tidet. Ya, wen daɣ amadin ikric tidet, daɣ awa munen. Tidet, tidet. Ma s tɣid takarḍit n ticriṭ wa tasalim wa daɣ s tɣid ad tessiwḍed, ad nneɣ yat illa ɣiwaren u tahuri ad nneɣ ilkamawen, ad nneɣ wa hagatan daɣ nenna inakal ɣ igidden nit wuddi ɣin haḍen. Daɣas, ad ssnen ndek mek wa s icmin cmin, ad nneɣ aɣren tejrahan timanit, asen ddekkes tidet tejjet n tnadwat-tin ijrahan. Hullan bilbali nekk ad hina jus waqt illa haga tanwi daɣ nasifaṭ-tin dissum waqt nin nejra. Wa hina njaga, asbalak litidet maqart, sfalitawi dga ad nneɣ, cundanin daɣ tiful jjut nin mezlinin kay gato kayatanet. Ya, hullan nekk, tarawt intasar ha tatsuka i messahas ka ɣred nsen, meɣ kal tahuri wihanin, ajus nakal. Ntas, ad sen hejjen iman nsen tanaḍt, man kay tara, ad tefrsen fal man nsen. Ad teddeqqlen swaḍen, zejjzen daɣ tayitti tathat, sen hejjen tet man nsen. Flas ad dusen, iwaran ɣad dusen, ad ten sen hejjed man nneɣ ya disnawi tenfannis. Nay tekmannis. War tilla war ha tekmada, war ha tenfa. Mcan nekk ad dusen ad ttreɣ acrut wa n tenfa. Ad tamacaleɣ, kneseɣ fellas, ajrweɣ des. Ḍarat awen hiya wa attihan labasan ad teyyeɣ icilan wi ddeglanin iha mcinten iḍ ad tin-ikkesni. Amara, silmed qqan-as, mesrad wahi hakden ta ila titbeqqa yaḍ safel war kay hinet war tenhejjed. Waddena cun tayitti ta wayan addin tuna falaki titwinni amessahas kami ɣu tahuri ɣas, ad tɣaled kay harat waraq kay id ɣad dikka. Kay id ɣad dikka macan semmek was yetjedded s iman-nnes, waddena emmek was kay jenta daɣ man-nnes. Semmek was kay ad tased daɣ tizaret nawa nere wa ijarrawen tenfannes, nere wa ilan nihal wan utahuri. Awadem wa ilan nihal takarḍi, nihal wan utahuri, meɣ awas ititwinni, ad nneɣ jar tnakbalin, bitaqat fannan. Nehal nu tahore wa ere wat were nila wara dobat ad isiwel wala ad ijru wala tiddiḍ waleɣ widi. Yak Mesraḍ wa ikad ad dinat wila nen tikarḍiwen d nehalan winnin daɣ naxn. Harat winnin hi anne ɣa herak ken tadden tjot ne win jus war tjin takar nehal winnin hi war tjin shun da waleɣ s shi bashadni harat jot ne dqal ne rkaḍan war tan tjin. Tzara mara shamati tizdar tanfa. Hasan iqlish ila adik nen nehal winnin hi ya tanadsan haratan wi. Fala safaltar hed nen afanaẓ daɣ sefran s talɣa tara. War sirke, war kay zere wa hine tasd war led nehal winnin hi nas kay jet tahor. Al war tatlet tinnin hi takarde war hak tillahal. Zara jmay disan wara mara daɣ ni jmay disan aylani witiyan. Nsaɣrenin nja tidukelen dem hiyutan jotne nja nasan iqala shil haka wad ma di krishta juhena nawa wizlet ntahore taija. Asi jawan nsama taji ya jmod nta man kaytar. Mashan lant wi knanina wen harat lant ya dwar tikni. Amar ere wat tiknan, inshallah fala mera afal ssinta wazlo sirsa sanaxsa win dan tani da madini jru daga wati han tanfatat hatrit. Ere wat twereni kna warta tejruhun hari sin hajji man nes da manka. Bilbali sawan daga adan naga nagagen itila adan naga utahage de bdadan fali zijagaz dawaya musan asalim wen daga gidne dawaya falas wagnaga atnak fiasho witi yanga sege waiti win adan naga geta merten de mega adna wa adan megan hullan hullan nitaga adan naga ma wen adish jani shila wi daga digleni sas tizagazini manet hasan tijini shila hasan jini shila adan naga ne dawan ya magan daga handaggan adan naga sans lant makatib mega idaggan hana wina gna ya hinasin ishlin ya waila dawati wagan dawa ya hagatan jotne adan naga ilkamatan ta adan tilmadam daga hagatan mishin waqtash bashar da mimaneta wahana taqila masdagata yatana ganna hadi statat da wujige dad nilmag dad nandab imanet nisu nidomet daga adan naga timan kayan hullan ti daga hana ganfanin hullan mashallah daga sisa wa gasant daga gidneta adan naga kaltahu. Bilbali jo daga nahani maneta hin naqal الولايات تامنغست دوايا موس الكوبانية يهاون الكمنين دوبتان نغوغ ضاغط زوميغ دي هندا ما سغادنا تاني زاغ سوايا موسن هندا غوا مقاغن ندوبتان شون دين تقال ول هناغنا مغادن نتزاغست مانتا وات موسن هوانا بدد فلي مغا ماغن جوتني نميزلين هندا. أقول أدن واتاي وغنسلات مرون كراد نصرد هون هكا واتاي ونسنا حجاد دغمسوتن ويقلنين آقنا جرى ويقلنين آقنا ترهان مانتينا يتميغ داغ سودر ناقنا روان ميغ داغ أدن أسقل الناس مكيا هذا فلا وين داغ أدن تغاها متانا آقنا تسراد هرة نجوت نينا ويقلن داغ سودر تزيرت نسنا سودر مادن إيمادن غرد وينكال تزاق إيه وانا قنا أنت أدقل نسيدور هكذا تمنغست دمنو كال الناس ميزر الناس وازارن تلمو دهن دغاد دتيسني مجان غرد نسن دهن دغاد أتاجن ساردن مسكنن ساردن أدن تيسكنوتين غرد نسنت ساردن من هو ينغرد هلا تنغرد وين دغن تنيض آتي وزلين اللي ساشروت ناقنا ويقلن دن هرة وين ساكنة جري قال تسكنو تموست أدن غاقناتن تموست آقناتن ميغ تسكنو تموست أساهر ميغ تموس آيفناغن ميغ تموس تساويت ميغ تموس أميزلين دين دون تادن كان تسكنو تنغرد نسنت هاكا مود نكال، هاكا مود نكال دغ هاسنج تنسن هج دواني هجة. أدن دغ اللي دغ شرون توان دوكي لأن هاك الإنترنت يتصرد نت هاك ديونت هاك الإنترنت يضد تي تارغنا سودرن مادن. إتي ملمود أتمل نتي دوكي لأن تي توزلت نين أسودرن نمودونين هي سسرادن هرتن. دغي هرين غاس لأن لانت هرتن ياض قدلنين إمسو تنوينين هي رو سنة التيناضين ناس أدن سبد دواء يقلن يا أدن ززو كتهرتن غرد ويقلنين تران ما أنت تاساك نتي دويت. Tasaknit talat manhuy n tdawit fala wa iqqln a nmangh wayjn dɣ Ɣazza d Filisṭin, wen har tmus tadhlt nakal ɣr d nnes ya itkma tatan tjrwt. Awen nahlat, aw yanɣ nqqim nha ɣas tisaknutin tnnin, wara ntjj harat asikn n tdawit, tasakn ɣas an tajja dɣ dkan jutni. Sawan har tilka madaki afalu kay dɣ atmru marta ɣar tmus. Mnha tukay flan hakda mud wanu taho gay manne. Ndek ni salan ne tawata wada mad sddi shgayan jam bala kwar jam dɣ witi. Wata wanu taho re dn waruki harjudi, dn san ɣas ilkama has twij, waruki shund amud nnes harkuk, aqal amud, shund nna utaho re harkuk, edika wiẓlt harat amud nnes ija, ɣurna nakkan adn han niyas, wata wadɣ ken atwajja amud. Iya, wala nta zalɣ tlli tanjwant, sanɣ sawen harat. Shund ar hakan ɣas awaẓlu nnes wari tmtti. Dar haka shal lwqt d. Al-asibdad fi lmjnu da. Mjru, iya. Tzar mjru d sahuskin haratn d snhjnasn. Harat wnin higla harkuk, ddubat utaho re hakd dizz dar krad, mɣ kkuẓ haratn dɣ idmawn n haratiyan dɣ. Zara awen dɣ as, wata wadɣ nkfa sawaḍ hullan inafnaɣn. Sawaḍ wa nkfa i utaho re hullan inafnaɣn, flas, iya, ishrayd hadan wi dɣ as mlant mawaḍn aqlnin axruxru, mɣ dn aqln asraḍ n idlisn, mɣ as titwnni lkittabn. Harat wnin hila tuj ɣurna hullan, Musa Darric. Mnha hada, ya, tidt, joda tinin aqli dawni hullan, mani twaqt sa dawni nakiya data wen dɣ hullan d dawni fl tbaqit nɣ fl dawnet, adna mnad Bilbali Muhammad, akon itddew mdhagat dɣ itganjan ɣas jtte wen disma wen agunin hullan dɣ ashwt wan wadɣn zajagaz dawa musan kltaho ɣ gdnet izayt, u tamashaq ɣ gdnet, adna ndobatan na wen dɣ waqt nkf yadag wen dɣ ku dɣ ntiya, ntamanɣast din gzam din dɣ bshin, ismnet tabarakallah, okay din dɣ ɣ gdnet, jasin tawt maqagat. Ma way, adna hullan d utaho re xafi, adna aggahan yakon, itdewm slaytan yakon naql. Ɣlwq wayjan, hanni taqriban aɣil n ddin tgdɣ tggatnin, mɣ han lan lfrqtin, yaɛni hanni ljanib wan lmusiqa wa jrra, yaɛni kfantin ahmmiya, rurdnt, yaɛni, u yan ahmal n nḍr ljanib wan tsawit, yaɛni. Hanni ɣas nk tsawit, yaɛni, mɣ agna, nta, yaɛni, agnani nk nta s ijj cɣl ɛalam, yaɛni. Masalan, Tifert. Nnwad juḍa wa ilan Tifert. Tsanat wen ha Tifert, yaɛni, war tmttitnt, yaɛni, kur jed Tifert la timiḍin wa ta tasr juḍa hidgnt siwa tin nmɣar yarunin, masalan. Juḍa harat wa warni la alaṣl mɣ wari la hadan mɣ iknd cik yarmḍ, mɣ wari la tarix, wari tddr, yaɛni. Mɛnaha tsawit, mɣ Tifert, ta warnt la wa hadan, warnt la lmɣna, mɣ wala wa hadan. Hata hasis li juḍa tatawatin, yaɛni. Illi caciḍan kadda, yaɛni, yndɣ ma wayn tsiwa wil kam, yaɛni, ljmɛiya tara n Imẓab, dɣ nqqim. Illi Ɛjla. Illi lxasm din itibak ntad, illi yan sjan najm dɣ yan nhirfk. Yak, llant jmaɛa yarunin win ṣṣaḥra, wi doga ẓara ṣṣaḥra, cun ismu nsn, caciḍan faydi, lǧtan, yaɛni, kalla, ddin twi dɣna taqriban ṣṣaḥra, war tilli walu nsudda ɣ itajj tsawit, mɣ itajj sahaɣ, yaɛni. Idin wad mugayin nit, mɣ mns nit, yaɛni, ad ijj ikatin iri ati dasal wa, yaɛni, ad ijj tsawit, nk dɣ tsiwa, inti yezzarni, inti yezzarni, inti yezzarni. Awat illi nattiba, d taqam ternani Allah. Zzmantin dɣ nɣar di hada tamanɣast dɣ, taqriban dɣ 84. Ajim d tẓẓit ma d tamatrun d kkuẓ. Id nway hadan win tsum fata d nkin gzzam, yaɛni. Asjawn ɣiwn illa di hada cun di imrawn nna. Xalas, ingzam san la sakal kusan, yaɛni. Inna a wa tellen attibaɛ d taqqamt rnan yaḍḍa. Ddunya harkuk telha, war tessen wa terha. Iwelen ad s-terɣa, ssejr s-terha telsa. Lɣafyat ur tettenfa, war temmaɣ ɣer yatenna. Temmudri d idma tenfa, in lellan tejraw tekma, ur ijri hana teɣna, ur issen hana tegla. Yaɛni har takataffat, yaɛni deɣ tsiwayin tiyezzarnin, yaɛni taqriban tiyan deɣ. Ya, tiyan deɣ telkamas tan Suru, tan lqaṣr, yaɛni, wa Musa gmas. Aɣrem ulunin, yaɛni aɣrem n Mnuka, aɣrem hina tinḍawen ija. War sit wejjihrat, yaɛni, wara tanjamt inna mas tanḍawem Suru s acrut, idin ta ijjan yaɣrem tamduk. Ur itrek fen ɣer taflut, war tilli yan sen ɣa tahrut. Ur itrek fen ɣer taflut, war tilli yan sen ɣa tahrut. Lxir nni tikna tamdit, ibda sidder ila tahit. Inna ma feltu yam teknam tatwit, war tintisem wala sadwit, war tekkitam fellas tamcit, fel messineɣ akna tancit, mas teksanem tanne tartit, Musa yalla tikfen tatrit. Ten deɣ ija fel Musa gmasan, ḍarat awen, yaɛni, ḍarat sawi tanjam taqriban, tanjam neɣ ja deɣ jar 84, awat yawen deɣ ssinta nek, yaɛni, taqriban 84. Ḍarat awen neqqelt ija awt inna taẓahura saqafiya Musa gmasan, yaɛni, deɣ tesɛinat. Nǧet kraḍ wityan, kraḍ ar kuẓ wityan, ḍarat awen tenna tefcel taɣerha, ḍarran, yaɛni, bas nǧa, yaɛni. Tin deɣ tsiwayin tiyezzarnin taqriban, tin deɣ Suru, Jetnet, Ddunya tegla. Ddunya tegla jeqqat awat ayyan deɣ 87, ɣar deɣ Adrar, yaɛni. Deɣ Adrar awat aywan deɣ, tenna ddunya tegla, neqqim deɣ timcar, nhaten irin ḍḍan imujar. Ddunya tegla tcun d ddunya wi ṭṭuwrnin, wi aɣranin, nefhamen jen. Ddunya tegla neqqim deɣ timcar, nhaten irin ḍḍan imujar, lamma tifrin nkan icucal, wat nettan diwen, nna isunan. Waran lecɣel ar wat. Ddunya tanjam teglat, innak ddunya tuwan har ṣadan itran, tekna lbaruḍan teggad deɣ titar. Tekna lbaruḍan teggad deɣ titar, tezzaɣ ajelmam kan isgguggan, sakna yukayan, saknin mmuttan. Cun d tilifizyu, cun d iya. Saɣrin ilyaḍan ɣer lsam zizar, winin ilyaḍan saɣr iqqen timḍan, has teqqim ma salma tibudar. Nukan ɣur-neɣ alyaḍ, asalma danna nnet majar has janna ni Lxusayni keta wa. Baɛdin deɣ, yaɛni, ddunya tegla tanjam deɣ, taqriban deɣ 87. Ya Jetnet, illa ntakwadem, ila tarra, ta deɣ igla, cun d berqan ni ta, meɣharat wa yarha, meɣharat kul wa, yaɛni, wa s yarha lmuded nit, yaɛni, nek harat wa rhiɣ, yaɛni, cun d akna, manjam sakin ma waḍba. Semma harat wa iqqalen saqafa, turas, yaɛni. Sat win harat, lxaṭer nekk yaḍ drak nniɣ bas nella, yaɛni, xaṭer harat, yaɛni, nkwen bas tellan. Ǧuḍ harat nekk wak nniɣ terha, yaɛni, asuder n haratan, yaɛni, win deɣ arunin. Sat tellan, yaɛni, wa iqqalen cun d nen tafirt, wa iqqalen nen agna, masalan, lliɣ tsawi tan Tamaṭ Muhaq. Tamaṭ Muhaq, Tamaṭ Muhaq, yaɛni, tanfus n tsawit tanjam, yaɛni, hakka tajaqa. Ten deɣ tsawit, asasenten les musiques wi deɣ n kufar, yaɛni, deɣ tamanɣasiwt, yaɛni, deɣ zamaniyat, jan ccabab yaḍnen, neɣ jan harten tmuqqas nsen, tusa tamaṭ, yaɛni, n Tamahaq. Weddeɣ talyaṭ, yaɛni, tamaṭ, yaɛni, harten n tamaṭ. Tekkes taseɣnest-nni, as tessenta, yaɛni lmusiqa tanjam, tekkes taseɣnest, tettertet fel ufus, tessenset fel lkursi. Meɛnaha kemmu, weddeɣ taseɣnest ay dallen, kemm ay dallen. Cun weddeɣ iselsa win jam lazem ad teẓmeḍ iman-nnem mi ɣa tejjed. Ya, tezzar-d hin deɣ has nniɣ Tamaṭ Muhaq, telsa-d tiseɣnas, serhut ihusa italeq li sermas. Mas taqqen biṭwil, telsa s akerbas, Tăẓmam iman-nni tejmaḍ-t jar-jas. Mafel tamḍt mmuhaɣ nhejj-as taɣnas, j Lxummaysa-nni tidikel taɣmas. Taɣmas n Hella. J Lxummaysa-nni tidikel taɣmas, fell-as awen-d ɣ-d-tetra ɣur-mas, tiḍiḍin n kallen chadent fell-as. Harat cun da jan hak nniɣ, maɛnaha nekni ḍ win haten tasen tamma. Nekni ḍ juḍan nar nejraw han ɣ-tisen, yeɛni cun tmḍri, wida mḍri, yeɛni ccabab han ɣ-tisen. Ntajja-asen tifir, nsakn-in barqa, harat wasen dubta-asen tinsken. Masalan, nekk da tajriba tani da lmusiqa, nekk yeɛni, بالنسبة للراب، بالنسبة لكان ضموها li mamos rap, asit-nni mamos rap, ha kenneɣ tagnegnt. Rap iknan ur irha wala lej ɣas, yeɛni. Ur irha wala tagnegnt, mumkin as-nni isem-nni tusama as-nni tagnegnt ur tɣisant wala, yeɛni. Lmuhim, rap, ilmi tagnegnt tarin d rap, yeɛni. معناها إننا ihanni amɣar qqimen awr ihenni ryaḍ ibraren, yak. Judɣ بالنسبة لتماها qqimen, yeɛni, tifir, yeɛni, akken ad wi waccarni llant, yeɛni, ur tilla mckil. La, yeɛni, hanni ɣer tiya nas tmḍri tatin d rura d nḍerren. Tfehmed ahi? Miɣ ad telkem-d n style iwahin taɛrabt, miɣ style, yeɛni, tara tejred sulan, jrut tifir-nnek, yeɛni, lmusiqa, yeɛni, ur diɣ mckil, yeɛni. Judɣ tifirt, kay judɣ, kay d agnan-nnek, silsan-nnek, tifir-nnek, kay judɣ kay d Amrika tendaq. Lazem hin tasers agnan-nnek, yeɛni. Tfehmed ahi? Ur diɣ cun nta sekn lmusiqa, yeɛni, nta nḍerr f lmusiqa. معناها لازم tmḍrit arja yet yet sulan, yeɛni. Arhan ad kn nsawit, ad tarna iya ḍɣdun ti waccarnin, asen ilalen. Ad kn war nsawit yet sulan, ajit, yeɛni. Akn asu hadan u xlas. Ur tilla mckil. Xaṭer illi lweqt sdint wi snin awal, ad bas tellan gaɛ. Judɣ kay cun nekki da rjul tsawit nfḍel la ida qqimeɣ gar ngaraqet, yeɛni, tilseqet, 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 tatwaraq. معناها harat nnek dima kay, harat wanjam, senti sulan, ur trurad, ur tterra tejjec-d musabaqat tiyaḍ, ma tejjec-d harat tiyan. Aji yet yet, awat tugd har, yeɛni, wad ghan tikkal-nnek, yeɛni, incallah, yeɛni. Yeɛni, tahult maqqagat hullan, yeɛni, daɣen tajjit tdisem maqqagan ad nneɣ gahani xafi, fala tbarak Allah tira fes yusnin tifir naqis ad nneɣ s tbarak Allah ijanat daɣ judwan daɣ bcin, daɣnet llanat ad nneɣ lanat menhu maqqagan judɣ, u jagan judwan daɣ ga tnatija hullan awaqal tisiwaytin daɣ ijalana. Tbarak Allah sikna atas ad nneɣ wad manu tamacaq ila sawaḍ daɣ Cejrin Belbali. Tafirt-nnek fell hal cun wadaɣ, iya jotnin ad nneɣ, hakda cun wan tlatin ya tiḍaḍin. Hullan ad nneɣ awadem wan ma ɣred nisa tiwassana s awadem nutiti. Awadem nutiti ndesti-d hadaɣ timxutar tidaɣ n tnatiḍa kan nni nhals. Tamaɣatirt ar tejrewt tiẓẓurt, ar tejrewt tamaha daɣ hanzazaɣ-nni, sigla, iwweḍ daɣ ṣṣaht, ur had s ṣṣaht wan ad isinen hanzazaɣ. Ad isinen zabbut n turin illa, izizdar-d aman turin illa, hara tenɣred wi s-idder, azizdar-t n ddija s amasur, s ṣṣaht, miɣ daɣ imukan n wi kan n insaf u siknin s titti. Zara hanzazaɣ-nnes dawati hanɣred irha xafi ad nneɣ yan daɣ tmankayin hullan, muha, ad nneɣ s icrut nɣred nasen. Waddi nacrut ɣas wadaɣ n tahuri, da waddi qqlen isuha, utitti ad nneɣ. Utitti n tumast, s taytti-nnes, nta tesnamawaḍ tajjen, daɣ aggiwen, miɣ imawayen n suha, wi daɣ zzarnin mara qqlen taniḍa s imizaren, daɣ deg anɣred, ssinten-d s taytti-nnes, ukayen-d f lfus-nnes. Ṣṣuḍa basen daɣ annin daɣ skalat tijanna. Annin daɣ skalat tijanni ula ɣen hullan flas ur tilla daɣ ira ila medden, ur ila salmad. Almud wara salmad ur tilla. Tzara haka wadem daɣ, at tilla da wafus nire wa teyselmeden haratan wirin issen, haran mi wad dmannis. Sunna annin daɣ tenni da agna daɣ wa muha agna ṣṣuhen wadden agna n ṣṣaht. Agna n Muha, agna ṣṣuhin, deɣ mannis, fell-as agna wan tidet, wan tidet agna nta ṣṣuhin, deɣ mannis, ṣṣuhat sawattihan. Wedden agna zi waẓlen ṣṣaht. Agna wa ṣṣuhin, widi hinta iddaran harkuk, fell-as tamudren-nnes iman-nnes idɣaha. Ṣṣuh da ɣunni niwiti deɣ ikewen. Deɣ ikewen. Ya, agna ṣṣuhin s ikewen-nnes, d mantaton-nnes, d amel-nnes. Wedden agna iglan s ṣṣahat, fell-as ṣṣahat ɣer da, asrest ssegla da fala ba ṣṣahat ad igel. Tajwina wanda ɣa bilbali in hanni yemel ijjod deɣ ijjen, iwḍen, awa iwḍeɣ wit ya wanda ɣa cɣinin, u tamaca kugut iwḍ deɣ wit ya wanda. Ya, hullan. Barakallah, wḍen daɣ smuta ǧiḍinaynen, bicina fell tagada, adan ɣa falti taɣmasa tsensa ta tejru wad mantaton ya deɣ naqis wan, wantuma samu. Ama ha deɣ mer wa deɣ sdara tayka. Deɣ awas d zzar. Ma ha wa zzar nta d-ijjecen tazert, nta zzar. Nta d-ijjecen taɣermat. Nta d-ijjecen taɣermat, ijject-t sawa amos iṭṭaf des. Awa deɣ nhan kan yaḍ, am titti wa deɣ ijen ɣrid. Am titti wa deɣ han ɣ ijrew. N ijrew hak d imɣaren nneɣ data wa. Maca gdalen sad mmutiyen. Gdalen s tmotayt nnin hitan safalat, awa amosen zazzarten deɣ awa amosen. Harkuk jan nniɣ-asen, ama ha ɣ ulah d agnan, ama ha ɣ d ma ha ɣ wan tidet ulah d udi. Afal irṭay, dadar irṭay ɣrid nnes. Adaqqa mudi ya shija ila lid lyiman hartan wiyaḍnin kunnes. Nta ama ha ɣ agnan nnes winnin hi. Wari liyim harkuk dag dusa deɣ adaqqa ma. Ad das ashija ila lfala. Fal haratan winnin hi sterhida tsart yeddes. Bilbali ijud iman tgazana, hi naqal tbaqit ni shrit, ijud barakallah nhanni, adan naɣ wa shrit, wa tay wa deɣ hullan. Zin tmaḍgit barakallah, medden disma wa naɣ hultinin hullan. Hullan deɣ lwilayat, deɣ n Tamanɣest, adan naɣ, barakallah, dikka snin, wa deqqalen lkittaban iman tknan adlisen. Tbarakallah, s waqt illa waqt illa fal wa ssewlen. Nhayt anda ɣ iḍsir ijjecen, han sawen kallen المعرض الدولي للكتاب imanit. Hullan. Tbaqit tenda sak nniɣ hiya wenda deɣ neswad, yani, awadded nes mandar, mandarna neɣ wayna, in harat wadded nes ma, waddo sanayna, in ta den deɣ messu, da frek wa deɣ jan kal ɣaniban. Wi fnɣnen harat nǧotnen tattran, ad fnɣen fal awa amosen agna da naqis nakal. Harat wa deɣ ijraza-nneɣ hullan, ad nneɣ nkbalten hullan, nettarasen tadhelt meqqaret yad siwaḍen deɣ fanaɣ winnin fell-as, iyat deɣ tekmawin tijrewnin imuhaɣ data way deg tella nas war amosen ad din tfanneɣnin, war amosen ad din tditiyinin ad ricna wa n tamudri-nnes n tzar harat winnin, iqqel tikma, fal amzazarnet timetti wen har janninet hak tametti ad tekkes awala da wa ad tekna. An nejru iman-nneɣ deɣ wityan ukaynin war tilla did nekkes ara wen deɣ ifnaɣen fal idraren tfeyyen. Annin harat, war ad iqqel ad ric nere winnin deɣ tijan. Iddaran lweqt winnin deɣ war iqqel ad ric nere wa tilla namara. Zara dari hna wa adem wa tilla namara deɣ. Iwar wa jagana wen deɣ ti usa bilbali waqt isra dima jagana, tabarakallah, wa dis jagana deɣ hagat dis ifnaɣ s shekkel n tumas. N tumas. D manta to d naqis wa tamusa deɣ tifina. Hullan tifina. Hullan ya husken fell-as ire ɣrid wa tanati lkahan mi wa tanat warin yarha. Itatra di sigilta ittenas wara dewnet damir. Tifinaɣ ulahnat dagna winnin deɣ nmessaws e dag emir dusan ni hajjandis. Ama haɣ wa sitta zzar taɣermat, ani hajjadis, har ama haɣ wa namara deɣ. War tilla mer, s wadden ddobat ama haɣ ad isenna hajj, fell-as tamudri tegla, fal tacni, wadden, fal ṣṣahat. Tidet, tidet. Ama gaẓ, shan ɣar hullana, ad nnaɣ hadak, ida wani jen, ad nnaɣ tit baqwa menden, ndek takalaw kalaw ta, ad nnaɣ tsendu tadda, maca ad nnak, hullan, yet illa ga dikki ki, ad ila tismiten daɣ, fal agna imanit, tismiten n bannana, ad nnaɣ wag jennat fal walan tekkan, ya ti waẓlit, imejnut des daɣ, izuz jag d sayna, na husken, ay tallaɣan, ay sikna na daɣ ishwannin daɣ na dint, wannin daɣ fal nessewel, dint daɣ wi mecwar. Hulla nekkni d war naẓuẓ wala nḍerren daɣ wa itajjan, ima wa dan wi aynaynin nettardisen ad zewweẓ lin imutaj ɣrid, wi daɣ rmaḍnin nsalan aynaynin, cundannin daɣ hakin, ܥܐܦܝܐ ܓܗ ܗܢܝܐܣ، ܝܗܢ ܢܝܕܣܢ ܐܪܡܘܕܝܢ، ܝܗܢ ܢܝܕܣܢ ܝܒܢܐ ܙܓܙܝܢ، ܝܐ ܐܕ ܣܕܘܢ ܬܐܝܬܝ، ܐܕ ܣܪܬܝܢ ܬܐܝܬܝ ܢ ܐܡܓܪܢ ܕ ܬܫܢܝ ܕ ܡܘܬܐ ܓܘܝܢܝܢ. ܦܠܝܓܘܢ ܗܪ ܬܝܢܐܘܕܢ، ܝܠܗ ܪܘܪܕ ܘܚܐ ܡܘܪܕ. ܙܐ ܐܘܢ ܕܗܪ ܬܘܕܢ ܕܐܓܐ ܣܘܕܣ ܢܣܢ، ܢܪܗܐ ܐܕܐ ܓܕܗܢ، ܐܕܐ ܗܘܝܢ ܗܪܬܢ ܕܓ ܡܝܓܕܗܘ ܢܣܢ. ܐܕ ܣܪܬܝܢ ܬܐܝܬܝ ܕ ܐܪܡܘܕ. ܘܢܝܢܐ ܦܠܝܓܘܢ ܗܪܬܐ ܐܕ ܓܢܬܝܟ ܟܠ ܘܪܝ ܗܝ ܒܝܬܠ. ܬܝܕܬ. ܐܡܓܙ ܐܕܢ ܢܓܢܐ، ܐܕܢ ܪܘܐ ܡܘܣܝܢ ܙܓܙ ܢܘܠܝܬ ܢ ܬܡܢܩܣ ܡܚܡܕ ܒܠܒܠܝ، ܢܓܟ ܠܚܝܪ ܓܢ ܘܠܢ، ܝܟܢ ܬܗܘܠܬ ܟܝ ܡܢܟ ܕܝܬ ܝܠܗ، ܐܕܢ ܓܝ ܗܟܠ ܝܠܗ ܢܓܘܝܐ ܡܘܣܝܢ ܐܡܓܙܢ، ܕܝ ܡܠܘܝܢ، ܕܝ ܣܡܘܢ، ܕܝ ܬܓܢ، ܐܕܢ ܬܡܢܟܝܢ، ܓܕ ܐܕܢ ܘܓܙܢܝ ܢܓܢܐ ܢܡܗܐ ܓܕ ܢܝܬܝ ܕܓ ܐܬܝܠܗ. ܐܕܢ ܕܓ البداية ܢܕܢ ܬܡܢܩܣ ܢܩܝܡܢ ܗܝܬ، ܐܟܘܢ ܢܝܬ ܕܝܘܡ ܡܚܡܕ ܒܠܬܘ ܟܠܢ ܢܛܩ ܕܝ ܦܠܐ ܘܕܝ ܩܠܢ، ܐܫܘܬ ܘܢܬ ܣܕܘܠܬ ܗܘܠܐ ܢܘܐ ܡܘܣܢ ܝܣܕ ܡܠܐ ܝܢܝܢ، ܐܕܢ ܡܘܣܢ ܝܓܪ ܒܙܡ ܝܓ ܗܢ ܕܓܢ ܐܕܢ ܬܝܡܣܓܘܬܝܢ ܕܓ الولايات ܕܓ ܢ ܬܡܢܩܣܬ. ܕܓ ܐܪܝܬ ܢ ܐܡܘܟܢ ܢ ܬܝܓܪܝܘܝܢ ܕ ܗܢ ܕܓܢ ܡܘܣܢܬ ܢ ܐܠܡܕܢ ܕܓ ܟܪܕܬ ܬܝܦܣܢܘܝܢ ܢܝܬ، ܐܣܪܕ ܡܢܗܕܢ ܢܟܠ ܬܝܢܕܝܢ ܘܡܠܐ ܡܙܓܢ ܬܡܢܓܣܬ. ܐܘܢ ܕܐ ܝܩܠܣ ܡܢ 20 ܕܝܢ المشروع ܢ ܗܢ ܕܓܢ ܡܘܣܢܬ ܕܓ ܐܪܡܢ الولاية ܢ ܬܡܢܓܣܬ. كاين مدارس بعدا راهم فيهم نظام الدوامين، ومدارس اللي بعاد شوية على الناس. إن شاء الله هاد المشاريع كي يدخلوا حيز الخدمة رايحين يسهلوا في التأطير المدرسي، ورايحين يقربوا المسافة للناس اللي يسكنوا بعيد. وهاد المشاريع راهم يعكسوا إنه الإرادة نتاع الدولة نتاعنا إنها تتكفل بالعنصر البشري. لما تولي المدارس قريبة، المواطن يقدر يلقى الأريحية تاعو، يقدر يروح للخدمة تاعو، ماشي كيما تكون المدرسة بعيدة يروح يضيع الوقت كامل مدي في العيل ومرجع فيهم. نشكروهم عليها بزاف، وهذه ونتمناو المشاريع هذه تكمل في أقرب وقت. ܘܝܓ المشاريع ܒܕܕܢ ܦܘܠܣܢ ܡܢܗܕܢ ولاية ܢ ܬܡܢܓܣܬ، ܕܓ ܐܪܝܬ ܬܘܕ ܣܢ الخدمة ܗܪܝܬ ܢܝܬ ܕܓ ܕܬܬ ܬܝܘܣܪܕܬ. ܐܘܢ ܕܓ ܕܝܘ ܕܘܬܝ ܢܣܢ ܣܠܘܢ ܝܘܠܓܢ ܝܙܢܗܠܢ ܬܝܓܪܝܘܝܢ ܦܘܠ ܢ ܐܠܡܕܢ ܕ ܣܠܡܕܢ ܢܣܢ. 21 منشأة تربوية رايحة تقدم خدمات كبيرة لأبنائنا. هذا بدون ما ننسى أقسام التوسيع اللي بلغ عددها حوالي 77 قسم توسيع مسجل في مختلف البرامج التنموية، وين يعني بين المستلمة واللي راهي في طور الإنجاز ونستلموها عن قريب، حتى يعني ربما في بداية ولا الثلاثي الأول من سنة 2024 عندنا 60 قسم، وباقي ننتظروا انطلاق 17 قسم إن شاء الله. هذا كل المنشآت التربوية ننتظروا أنه تعطي يعني تعطي دفع لهذا القطاع على مستوى ولاية تمنراست. ܐܓܢܢܐ ܘܡܘܣܢܬ ܬܓܪܝ ܕܓ الولاية ܢ ܬܡܢܓܣܬ ܝܓܐ ܬܟܠ ܬܡܘܢܬ. ܐܘܢ ܕܐ ܝܩܠ ܐܠܟܘܡ ܕܐܣܡܠ ܢ ܬܝܢܕܝܢ ܬܝܣܪܕ ܡܢܗܕܢ ܢܟܠ ܕܓ ܡܕܠܢ ܕܓ ܐܪܡܢ ܕܙܝܪ ܬܡܕܐ. ܬܝܪܬ ܐܢ ܐܣܬܩܠܬ ܓܪܗܐ ܬܝܓܪܝ ܡܢܝ ܬܩܠܢ ܓܫܝܠ ܐܢ ܒܕܕ ܗܘܠܢ ܢܣܣܝܘܕܝܢ ܢܟܒܠܝ ܬܘܗܐ ܕܓ ܓܕܢܬ ܦܠܣܬܐ ܬܝܓܪܝ ܓܕܢܬ ܕܝܡܝܠ ܘܕܝܬ ܘܝ ܡܢܬ ܘܓܝܬ ܟܣܕܬ ܘܓܝܬ ܘܕܐܕ ܢܓ ܣܦܠ ܕܓ ܓܕܢܬ ܐܓ ܕܓ ܣܬܓܪܝ. ܢܡܓܐ ܡܓܢ ܕܘ ܕܘܢ ܐܕ ܢܓ ܕܓ ܘܐ ܡܘܣܢ ܣܣܝܘܬܐ ܕܓ ܡܢܐ ܘܝܢ ܣܡܣܠܢܬ ܘܢ ܬܡܗܩ ܕܓ ܘܐ ܩܠܢ ܐܕܘܢܝ ܬܢ ܗܘܢ ܘܝ ܕܓ ܠܐ ܡܕܝܢܐ ܢܓ ܬܙܡ ܗܘܠܢ ܘܬܡܘܣܢ ܕܓ ܐܕܪܝܣ ܒܘܒܟܪ ܣܓܪ ܡܢܐ ܘܝܢ ܕܣܠܡ. ܐܕܪܝܣ ܡܐ ܝܓܢ، ܠܒܐܣ؟ ܐܡܝܓܝܢ ܐܠܚܘܣܝܢܝ، ܡܐ ܝܓܢ ܕܟ ܬܓܘܕܝ ܬܣܚܝܪܐ ܬܓܝܡܝ ܬܕ ܢܓܐ ܕܝ ܡܢܘܝ ܡܐ ܬܘܣܕܬ ܣܬܪܦ ܡܪܚܒܐ، ܡܐ ܕܐ ܬܘܣܕܬ ܠܣܦܝܣ ܡܪܚܒܐ، ܡܪܚܒܐ ܢܝ ܡܫܓܢ ܕܓܪܬܢ ܡܢܘܝ ܡܕܢ ܘܝܣܢܕܢ ܢܣܟܘܠܢ ܦܝܠܣ ܢܕܝܢ ܐܓܢܐ ܕܪܬܢ ܓܘܬܢܝܢ ܕܝ ܦܪܓܢ ܕܝ ܣܕܘܠ ܕܝ ܓܪܡܢ ܕܪܬܢ ܓܘܬܢܝܢ ܣܢܕܢ ܬܘܕܢ ܬܘܝ ܐܟܠܩ ܕܓ ܬܓܝܡܝ ܬܕ ܡܢܘܝ ܡܐ ܕܐ ܬܓܘܪ ܬܕ ܡܢܘܝ. ܕܝܣ ܬܝܪܬ ܐܕ ܢܓ ܕܝ ܙܓܢ، بارك الله، ܬܚܙܘ ܡܢܝ ܬܚܙܝܕܢ ܐܗܠ ܘܠܓܐ. ܡܢ ܗܘܝ ܬܠܣܝ ܟܝ ܝܓܙ ܝܠܐ ܕܐܬܝ إن شاء الله. ܐܡܝܢ إن شاء الله. ܬܪܐ ܙܣܢ ܐܫ ܡܘܗܐ ܡܕܢ ܪܙܢ ܕܘܢܬ. ܝܗܘܣܝ، ܟܝ ܪܙܝ ܘܠܐ ܗܘܝܬ. ܠܐ ܣܝܡܐ ܦܠ ܬܘܣ ܐܣܬܘܣܝ. ܫܝܢܐ ܦܠܝܢ ܗܝ تبارك الله ܘܐܕ ܡܝܠܣܢܐ. ܗܘܠܢܝ ܡܘܗܐ ܕܝܡܐ ܣܢܐ ܣܢܕܢ ܐܘܐ ܩܠ ܢܝܠܐ ܣܝܗܐ، ܒܙܐ ܙܓܪܓ ܣܝܗܐ. ܣܢܝܕܟ ܓܢܐ ܣܢ ܗܘܠܢܝ. ܬܝܢܐ ܗܝܠ ܬܢܐ. ܬܝܕܬ ܠܐ ܠܐ، ܬܝܕܬ. ܠܐ، ܠܐ. ܬܢܡܝܪܬ ܐܕܪܝܣ، ܢܕܝܟ ܣܠܡ ܐܢܐ ܬܝ ܘܐܕ ܗܠܘܐ. Ahlwaɣ nsdunnet f wlakkal-nneɣ wayen daɣ ǧanet n timanit, send n tinaqqas n tiwezzi n tɣura daɣ lɛalam imda, akkal Muha, akkal iha Najder. Inna jrejre Najder men yada tbutut n tin Najder sinna, u ndubet nngl tiwar sesnet, nta ǧanet, akkal wa sinna lak tinaqqas nnit, semma ma qqarnet hullan ɣ ttarix, wa tentena jdaɣ mnit wiɣ nmɣi madiɣ, wala iwet yan. Fulla smilɣa u ndunit nnit, ṭṭẓdiya nsen, har tuyen nta tituyen nta s hunda ljennet, hunda wa tajnat naqqas, idaga nti rkfe, nti nimna, siru, idaga dfan ddu tagala, ta wanda sarsarten, idaga nti zay, idaga nakasa, dama, tinaqqas ddut, ni ddut, ndini yirun yibda. Akin tinaqqas ta ǧanet Lxusini, sana sinna, tfeld awa sinna arra, wanda ijrawen isemma ddunit, wida ssixra knen tirjan nsen mi ɣimnas. Innasen, gwasin nsemma, sisten nas utnir imnas nana de, innasen naɣwin ǧanen de. Ǧanen, nta den da isem ǧanet, ǧanet, tilament ǧan, ǧanet. Nta den da ful de wani isem wan ǧanet. Tella tnaqqas ta sinna ǧanet akrin takal, iha lxir. Iha ǧellan tinaqqas yaḍhḍnin ǧanet. Akal wanda sinna tiwazza asɣar ma wanda kraḍ. Aɣrem wan jahil, iǧen isem fulla tnaqqast nni ta njuhil ndiɣ, mi aɣrem wan lmihan ndiɣ, mi lmizan, mi aɣrem wan ẓelwaẓ akid nta, iǧen isem full tnaqqast inna n tmert n ẓelwaẓ, tinaqqas ǧut n sinnen, wa ndubet dima tatnak fi ssemma addat, wala lwaqima nnit. Ǧanet akid nta nsa sinnen akal n ɣerman, akal n wlillig, akal n lxir, akal n zikra, ad farjan, akal n agnatan hundar twari tiwazan ssebbi bas tiwazan ǧanet hullan. Miɣ allun n tinawen tin ǧanet akin tnatiḍ, iwaḍ-nni ɣur ssaha tmerwen d nnaɣ d ssa, n allun n tayni. Tayni tin ulanin, fulla senta ǧanet tiwazza wan iru, akal n farjan, akal n lxir. Akal n maḍal semma sinna yiddar, dama nulaɣni sinna kan d zikra hul har twas ǧani ni farjan, wala har twas sinna. Arrama tana maḍal da ketni sinna tsassaman, tkarrah da i farjan da. Llant har tawaḍ-nni, en nsiwel ful milɣa mi tulli qidna n ddunit nit, sinna tiwazzayn semma dduwat majar, dduwat n ddunit, tasent n ddunit. Daɣ mdani da gan tasent n dduwat winna da, winna yar, wi Libya tmawin, ad winna haggar, ddunit mdan, tiwar Muha, mi tiwar kalla wanda Muha iman nsen. Tasent d daɣ imasan, hundar twasi tahawal di muwlilla gna kedna, mi ɣawai tahawal nistarab tsuyaḥ. Mi ɣadduwat wasin Buhak, har twa qalna asik littek li abada. Wanda ɣar takin ta tiwazas dir ǧanet fullas, tasida wal alam ti imda, العالم كله itakin ǧanet. Dɣiɣ la nsedes, wan kalla wanda nkofar al matar wanda ǧanet. Barakallahu wan hanni daɣ wata. Nraḥem lmujahid Amud iman nit, Gel Maxtar. Akid wanda ɣis ma stekfani wanda ɣi dagn hanzab wanda niɣlan iman nit, iwana sdis msemme walaɣan, ful yanda lmujahid u maqqorn inda, tisinna hula middan ismi ɣarrawn nit, weddu yaḍfar ismi sinna ɣat yarxaman. Yarxam dduwat mdan, wiya sezzarni wala uḍfar sakin tnit, akid ntani adannan. Nahul inti mizza mdan tin ǧanet, da tisi taɣ nkosa da naqsallin da, dima Lxusini. Tidet, ad nnaɣ ad awen nfel ǧanet Idris, cunna, barakallah, skid wa ǧen, daɣ sedman, ǧanet taqali hendeg mi ɣakal, nnaqqis iman nit, barakallah. Dmenta tuna ǧen, idagagan ad nnaɣ da wa musanti sila wen ta siliten daɣ, tbarakallah, daɣ tnagi wen tikuba, wen ijabbagan, safar, safar, aɣrem yena aḍan, ad nnaɣ safal dunya wi tatwassanin, ad nnaɣ nhen dis tikunin, nhen dis, tmdas yalla, dama akhlaq, wa dijana maḍal, da wa musan icnawen, tbarakallah, siknana ǧen daɣ man, dihen daɣ. Adrag win daɣ, da Bilal win daɣ, da wa musan tamudri, ad nnaɣ da, mni kem wadem iman nit, tbarakallah, usaɣi dag win daɣ iknades daɣ, itisi, ikallis, inasdes iman nit, ije dag da, ad nnaɣ na wa musan, yagu daɣ wa musan, tirkfen, tbarakallah, tizbutna daɣ handak win daɣ. Lxusini, tidet nnak, sistan nnak wa hakan na ǧanet hunda wat nit, tiwazza dag wanda ful tisiwel ddiɣ, tiwar iɣerman, inna n teneri mi inna n ṣṣaḥra tin dan ǧanet, tiwaya tinaqqas ǧutni wa wutani ru, da tiwi taɣna n Ɛisa ddiɣ, alayhi salam, timan nit, dat har twash dan nin ddiɣ tarix. Tima ḍuwwet, yani, 8 ǧimen nawate dat lmilad, miɣ 10 ǧimen nawate, miɣ tinaqqas taduklan tawanda. Ay tuhawalan ful tilla n wadem wan ǧanet da iman nit. Yemel nit, wadem wan tisile ddiɣ, yufnaɣ n tṣwara tintinda. Ijiman nna ilan ayla, awa sejjen ikufar, semma awa ful aɣran, awa ful iktaben inaktaben aked win n akal. Da awa isnaqqac Jibrin, aked nta tirxem messineɣ, yan daɣ addu tiwezzan daɣ asuman n Tasili, mi ɣa fanaɣ hartan, mi ɣa seknin, naw addu tusin d jmaɛ musnaten, tṣawar jjot, ne nedda ganed kahman sinna warkalaten ina awadem, Jibrin nta ten iseknin ikufar, wihin wasen, da seknin ten ddunit. Jibri wa semma nnar wejjeɣ nta di ma hamza Tasili war tetwezzay, war nafnaɣ mi ɣa war addu wikatabni aked nta ne. Hartan jjot ne lxusini tina qas jjot ne ful awad. Deg-s ma nedwennet ful awad iqqlen iɣerman daɣ lwilaya daɣ ǧanet iman-it adna. Da das nedwennet fell-as akun itkad n ṭṭekkar da neɣ dikna Muḥemmed Beltu, hulam falawa musen hagat wa fell day ǧanet iman-it. Iɣerman win daɣ kraḍ Zelwaẓ, haked Jahil, haked adna hulan Lmizan mi ɣa nmihan. Tejjehd ǧanet tin tihusay anṣuru wan Lmihan d Zelwaẓ d Jahil. Lan tisellet tinaqqas wan tarut. Tennasen ila teẓẓahat tiwennetin. La pyramide هذه ما بداتش من التحت. C'est le sens inverse. بدات من القمة وهبطت. القصور هادو شكون فيهم؟ فيهم الناس sédentaires. يعني المقيمين. لأن احنا في جانت كاين احنا توارق، ولكن كاين توارق مقيمين وكاين توارق رحل. وجه نداء إلى التعجيل في عملية ترميم هذا القصر أو مجمل القصور الموجودة على مستوى ولاية جانت. Ṣurutan wi ɣ hanen lwilayat n Ǧanet aknen sede wa seknen ɣerman wi rwanin. Hin tili sit daɣ tasen timasan lfulret n jamay n tidet d ttarix n wi ɣ ṣurutan. انبهرت بالمناظر والقصص الثانية اللي حكاوها لنا التاريخية. Ça me fait énormément plaisir, c'est un honneur pour moi, lli dxelx lqṣer-a, de voir une telle civilisation qui a existé auparavant, de voir ces palmeraies. Ǧanet teqqal tahalt tasen imasan win akal aked win ajama. Han tedeggen hussinin aked deggen win delaj awaɣ anta tetikfen udem i hussin yejraẓen imasan. Tidet n hulan awa nem daɣ tali wen sikna hagatan jotnin deg-s ayna qli ɣerman iman-nsen unjam daɣ ful day Ǧanet, tabarakallah, waqt illa wadem hin yasen, waqt illa adna ṣuhata hin tas d swijaɣ hak denkden iman-nsen, tnaqqas-nsen deg watan tihan, dwa fuliknen hagatan wanda. Dima kan lxusini wadem wayna sin Ǧanet, yeqqal amawlilg mi ɣ yan daɣ masan, sin wasa Ǧanet asuddi filik, kraḍ ɣerman nit, wi wadi wadem wari ni Ǧanet, kuliyat daɣ jna wan Awlilg iman nit, wadi wadem asika aɣrem wanda n Jahil iman nit, idi su lɣama wanda anṭiṭ wanda n Jahil, dima tenda si taha wali sman talmuẓay s tiwezzay, d lxir nit, da wadem yakk Lmihan aked nit idi as hartu wanda kras n ddut wanda niru, imusa yani jer Ṣurut wala ikarasa wanda ɣennan iru aked nta nit, wanda wadem aked nta siwasa, aked deg wanda mi aɣrem wanda n Zelwaẓ iman nit, aked nta yebna ful hartan timesdija wanda wayhan wi lqusur mdan, lkamana tasen timesdija wanda tindin ɣiru, mi ardu wasi taha wali stmaceq timesgedda tan nimud. Harta win kullu ma Ǧanet tiwasa sisen, wi lqusur kraḍ n tnḍ imunen da Ǧanet ṣurutan. Darra matta n Taniri mi tihusan aked n Taniri, nahar twa yaqqalen ida gawi hun dabarin tadra tin da aked nta siti takka da tihusa imaḍlan, amaḍal wa haggaɣen, amaḍal wa raɣen, amaḍal wa kawalen d imaḍlan ǧanin allunen jotni. Tinaqqas iɣ n ttṣwira tin da mad nahar twa afnaɣen ddunit win din ɣiru, iwa tinaqqas. Tmeddurt tin da ǧan da lwaqt wanda imusen jar ttṣwira tin, imusen jar axuta win da seddaran hundi sinka dudaden, mi ɣaden axuta wi sin nartayan da sanda tamyar tin da, wi axuta nasradan akin da tin da tuhaza da ɣurjan din da, tin da si taha wala istakafart la vache qui pleure, tin da mi astamaha qden da tisu ta teslefet, tin da nta tiwezzan hulla mi astara البقرة الباكية, tin da sin nta wa tanaqqas tejjet ful Ǧanet, ful tekli ta Ǧanet, ful sa ccet mas mi ɣaden tekli ta Ǧanet, ful sa man atla tihusay. Da tihusay n akal wanda ard nta tislef nsemma tekli n lxir, tin da tejjet akal wanda n Ǧanet, din da ma tekli n nama, ma tekli n kan lmuz, attata tid hartan jotni, tinaqqas jotni, da anta Ǧanet, akin ntli da gan wahazni hund din da. Inna kbaren har twasi taha wala aked nta lfil mi ɣa inna ndeknesi wanja hinu ya barin tadrart mi ɣa inna nsul ful aɣrem wanja ful naqta sede wani nade ya musan safar nti mannet sinna na tiway tinaqqas tiway lkittab mi ɣa dan har tway tiwas dan dima ǧanin tnaddu ne ta si Adlisen, mi nkkad dima n tiwazas ar twaqqalen diɣ semma. Dima hkn Lḥusin ar twaqqalen da safana ɣ imannet, hund safarten ɣ imannet. Addun tejjut n ttyusan, tmusasen, asistan, rwa falen td, akid missa usna kaliman nsen, sinan ssanan ɣ idran nit, ssanan da kahman nit, ssanan da tinaqqas nit, wenda har tqqalas hunda, amma kena si makayadan tuhar tkunan des, kulla swar tarna masina da tsibra den da, inta yuglen akharat, tugl sahat nakharat, inta ilen tarna fula akharat, inta sibda. Tdwit ṣṣuh da ɣar nfk ljanat imannet wa nsiwel ful hagat da tɣamanin la nini daggati wassinin da janat tsebbiba imannet. Wala nwadi nsido wannat ful smjuma satnaqita tazar tsebbiba inta tiwazan da janat, smk wasin da sitaji da batul wen da tɣzit da mi batul wan duɣiya imannet. Wen da itajin jar aɣraf wanẓal was dema da aɣraf wan lmihan, semma har tuhakin naɣ tinmarna, miɣ mi faw, miɣ mi yufan. Jar wi ɣ-sin, iɣrafan wan yuru har ti hat tarix, ila tinaqqas jotnin, nahu li missa wasa win bdadnin ful wa har, win bdadnin ful wa agna da ta tɣimit, hasan na gasa tagna nawan, tagasam tumas nawan, ta muha, da tatfam da har tan nawan, wist tiwazzayan kuna da muha, da gada gwanda, nas jari mandat, mi da janat imanni daidai, semma. La medden daɣ tiwassinin hulla nas nsiwel nas nṭqella fil janat idgis hunda njam daɣ, tbark Allah wan hanni ahlu, tbark Allah, tsikna janat as taqali handak daɣ jammadan kil taɣa daɣ imannet. Do batanen hagad daɣ deggen, wi daɣ usnin adn daɣ tani imannet. Tbark Allah wayu jagan daɣ miḍan, nege watati han daɣ tmaḍgit, imda ijmaḍ tisdutin. Hagat wen daɣ, hagat yuhu seni degis. Isemma kdima daɣ Sistani wal Husini, awa sit sistan da dikda tias janat ahlwa, jmaḍan tdma wadan ɣranin, wiyaḍ sagdin iɣlalen, wiyaḍ musanin safaran, wiyaḍ ṭṭafan lkubbaniyatin zuwarnin, awa hakanna, tumastin daɣ tntuyat ntan semma, tuksin fulakka nsen, mi tara annaka nsen, ntan atan siwḍan idagwen, aɣran jan tiɣriwin tiɣ ṣṣuɣatnin, ssiglan akal, walakin kul wiyaḍ warahin akal, linna axdaman, sism wannaka nsen, mi tumas nsen taɣ muhadiɣ, fulla sakin ntan din janat, awadem wan janat, mi awadem wan maha ɣin janat imannet, issikna tumas nit lɛalam, ttadabit nit ntaɣri, mi sefrej, iharat wenda isagla mi tamarat enda, adda tahret, tmosa timuta, hunda mxalxa da lmashinat nti ṣṣuhat nindi, hunda lo nti ɣerrat, ya mumkin logiciel wa ṣṣuhat nindi, ma ida gan ṣṣuhat nindi, wadan tini muha wa alwa amdan. Wenda harat semma, tara nakal ni tawad mi tikma, mi nafana zwan jam semma tijaw nasi hanni, imuha wa semma fnazan, darusa wa ragrin hullan. Inta siwḍan ima wada wen janat ida gana jotnin ma danna stara tawai tiwazan sal itarat, daga kalim da, mi akid, ajaman nakal imannet. Tar wenda Hussein da hini sit da asinin janat ima taqal, handak mi taq inta danna la tasarrit danna tkallan mizlinin hund Libya, law kalwan Niger imannet, hagat wenda gatati taq, ittamusta halten, wa musan hulla na janana, wa na ghamat dil istitmar det, yuru hakde ma, tbark Allah, janana, wa ma mala tarkfin ibda ta janat ful mujar ma, mujar jer kallan wen jam da bishin de ma, tbark Allah, illa na haratun jutnin da ghaje, dawani, da ghaje, ma ghaje ma da wazlu, Idris. Awzlu nka infoni kallan wen da. Nka sitne tafertan awzlu, asitne nka awzlu nka diktu major, addi falan balma ya way tism, mi way hartan mdan wisin nsemma wa mamala, mi wasi tahawa listara tijara, mi amaskal nselghat intiya. Wenda harat janat tuwasa sas fulla astaha, jere jere, semma haken na tusa jer ayar ad Libya, d Dzayer imannet, daɣ ikalla wa tusar janat, tmus hunda, idag d taken addun tsemma. Idag nakka, idag na saxsar, na sijin. Nti rakfin. Idag wa na sijin nti rakfin abada, hunda wa na asnir fulla, idag wa asnir hunda wa dalmasin wanda itiwaza s majaran, wala itiwaza s addunit, wala itiwaza kid s lxiran. Fulla s lxiran, kullu da sin dinjan, uẓanen, anzi win azinin, wi twekfin tikuta wan twekfin, wi sin da maskalen, wi da maskalen, fulla s hunda wanda harat inta semma ay sumanan janat wan iru, janat fulla s tarix nat maqar hullan yalla maqar anta tizar Lxusini, tatiwaza sadu tadfal nin balma tenda bari nagala, nake ma sinna balma, akali tiwaza nistesimt, denale, adhar tan jotni jaban tad balma. Akal nal khair, akal sinni tajil sar tijin zan taddutu sinna imgharan na gundini ru, nuwan al khadmatan balma, nuwan daga al khairan, adkan wa dikal wa jotni. Al khair wanda kullu diya kiful janat, da kiful kal wa muha. Taqal hunda kanna, tasaq ma tasn misaq tajar kal ma tam sawat ma kanna hunda wanda. Ma tasaqsart. Hullan deg-s hulin ǧanet, kal ǧanet, hullan mayd san aragẓan akal-nsen. Tanemmirt hullan jar ked lxir ǧan hullan deg-s dɣa wa musen tdiwta. Tanemmirt-nnek a midi Lxusin, nekk hula ɣin Imuhaɣ, amdan ak d-llan hula ɣin Imuhaɣ, winna da, winna iru Libya, d winna sjar, d winna gad amdan Imuhaɣ, usinan, sijadan ana mi aswaḍan, ana tilivizyu kal tan kuẓet. Tanemmirt Lxusin. Deg-s jar kal lxir ǧan hullan aytma cetma ket newweḍ ticrayt-nneɣ wa musen tdiwt s ssiwt ad ma nawin s imeslayen n twan tamaq, incallah, ntkala wen dir wen ǧetnin. Amezlin daɣ ɣasen agna, aqalen da ǧanna hullan wan tɣarmatin tilin naqas akal wan dzi akal wan ǧanet daɣ. Nahulin etila ered neɣ kiyaden. Akon ida talift-in yalla, hakon naqal daɣ sikilen teklani.